Lehon hamu ma jo tu hami tingki, asa boi huandarhon hami angka konsep nami, konsep do raja bolon. Na uli amangboru. Patolhas hamu ma konsepmuna i amangboru. Parjolo ma nian tahatai rumang ni ulaon. Na uli. Disangkapi roha nami do na raja bolon, ingkon tangkas boru ni raja i, anakhon nami sian hutiang ni raja i. Na marlapatan ma i di anak juang. Songon i ma jo pangidoan nami na parjolo. Na uli, amangboru. Jahahon hamu ma sahali mangalusi hami mus asa tor hatop-hatop. Aha ma konsep naung dibaen hamu isi, patolhas hamu ma asa sahali mangalusi hami amangboru. Unang mulak-ulak be songon na mangusabotohon. Na uli, na uli. Ulaon, ulaon sadari. Na uli. Sinamot sitombol rambu pinudun. Na marlapatan di raja bolon, sian sinamot on do annon patupaon ni raja i angka upa. Anggo angka panandaion raja bolon, tangkas do i alusan nami. Na uli, amangboru. Molo tarsingot tu ulos di na ulos sadari dohot pinggan panganan. Pangidoan nami, masinangkoi tangga ni balatuk na be ma. Molo pamasu-masuon di roha nami, raja i ma na manontuhon. Songon i ma pangidoan nami raja bolon. Na uli, songon i ma di hita na marhahamaranggi. Aso parrohahon hamu angka ina i. Hamu angka ina i do na asa diboto hamu annon manang na songon dia bentuk ni ulaon on. Jangan. Didok raja ni pamoruonta, huta na maora Pakpahan. Ia ulaon taruhon jual. Ya. Jadi, paranak ma bulahan ama. Pangidoan nami di anak jual, alai terserah di raja i do. Pangidoan do raja, tulang. Pangidoan do. Tonggo raja i na manungkuhon. Oh. Maksudhu songon on ma nian amangboru. Asa ringkas-ringkas tabaen. Ai anggo pola do annon hita marmonsak humaliang bogas ra amangboru. Ai ala na tua-tua i guru monsak, unjago dope marmonsak sian amangboru. Ndang i. Tor konsepmuna i ma baen hamu naung hatamu ia tingki na marwali-wali dingding. Aso tipat sude asa ni mangalusi annon amangboru. Na uli ma raja bolon, di taruhon jual ma. Artina hami ma na bolahan ama. Olo amangboru. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Didok amangborunta, taruhon jual ma ulaon na laho sipatupaonta di ari-ari na naeng ro. Anggo partingkian tontuhononta dope annon. Songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami. Ndang i, nang pe taruhon jual raja nami, tong do rupamu hami. Hamu do na hupangasahon hami di raja ni dongan sahuta nami. Jadi di hita na marhahamaranggi, ulaon taruhon jual, ulaon sadari, terus, sinamot sitombol rambu pinudun. Sinamot sitombol rambu pinudun. Jadi, wah, tauluphon ma on. Sebelum, ai ndang didok dope bilangna, holan pangidoan dope on ma, anggo bilangna i, anggo bilanganna ndang huboto dope. Oh, dope gilonta. Berarti bilanganna i ma annon amang. Oh, i do. Na uli. Tangkas ma inna amangboru, hatahon hamu di bilangan ni sinamot na laho sombahononmu sitombol. Nang apala tung sanggar i bonana da amangboru. Ai godangan nuaeng. Ala ni kopi tos sagai bialas pasahat sinamot di parboru. Ndang i. Tangkas ma hatahon amangboru. Mauliate ma di sungkun-sungkun ni raja i, Situmorang Sibutu Ama. Barita ni lampedang inna mardangka bulung bira. Anggo barita ni Raja Situmorang Sipitu Ama, tarbarita do i ro di dia. Olo. Ai pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja jala pahompu ni na mora. Molo tung huhatahon hami pe on raja bolon tu jolo ni raja i, sinamot ni anak ni Abogos do. Hami do na boi aha ma. Jadi pasahaton nami ma tu raja i godang ni sinamot Sitombol Rambu Pinungu 40 juta rupiah. Pos roha ni raja i, anggo panandaion tu sinapangaopat do angka todoan, tangkas do ialusan nami. Boti ma. Mauliate ma amangboru, alai andorang so huolomhon, hutariashon ma jo tarlumobi tu bona suhut nami. Na uli tulang. Toho do dok mulai amangboru, barita ni lampeda ninna mardangka bulung pira. Barita ni haboyon ni Situmorang, tarbarita do sahat ro di dia. Alai dok na tua-tua amangboru. Andilo inna na hinan kadang-kadang saonari. Haboyon ni hami Situmorang na hinan, nga tinggal kenangan saonari. Jadi, aso nange-nange ma amangboru hutariashon tu angka hami na marhahamaranggi. Na uli tulang. Jadi, i do raja ni amangborunta, huta na maora Pakpahan. 40 juta rupiah ma sinamot ni borunta Sitombol. Ahu dok nian, anggo pala tung sanggar i bonana. Alai anggo panandaion dohot todoan i suhi ni ampang na opat tangkas do adopan ni nasida. Partingkian on, hupasahat ma tu hamu bona suhut nami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di hamu haha doli anggi doli nami di parompuan Situmorang Sipitu Ama. Tangkas do tutu songon nidok ni situa-tua, angka ni rantingna do orbun ni rantingna, angka ni na orbun ni rantingna. Hata ni hahana do hata ni anggina. Alani naung tangkas ahu pajolo hami di na gabe raja hata di ulaonta on. Manang dia pe keputusan hupasahat hami ma tu hamuna. Boti ma hami. Gabe borat do pambahenmuna ma. Ahu be manontuhon keputusan. Jadi songon on ma i amangboru. Na uli tulang. Didok na tua-tua inna dua pat ni manuk maringka di mallisi. Anggo hami Raja Situmorang, ndang na pola gulut-gulut di sinamot. Alai nantulangmu porlu siumisi. Ndang i, tung dia do na nihatahonmuna on. Ibaen arga ni aha on da laho lebaran on. Ndang na mandok penyesuaian hita amangboru. Tangkas hamu marminggu, i do pangidoan nami. Anggo na nidokmuna on 40 juta anggo dihatihon taulahon ulaon on. Huolomhon hami ma on amangboru, nga i na suhut i tu ahu keputusan. Mauliate ma di raja i. Tauduti ma muse amangboru. Didok na tua-tua, sipaula-ulaon do inna hauma, sitambor-tamboran anggo singkoru, sisombaon do hula-hula, siulosan do anggo boru. Ndang na mandok dos hami do tangkok na dohot tuakna amangboru. Ndang i, ala huboto hami do ha. Hami pinompar ni ompu nami Situmorang Sipitu Ama. Mual na tio do hami na rio-rio di Bukit Pasu. Angka hula-hula na burju do hami. Na girgir martangiang tu Amanta Debata mangido pasu-pasu. Ai tung adong sipangidoonmu amangboru, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Jadi mauliate ma di hula-hula nami raja Situmorang Sipitu Ama. Tingkos do i pandohan ni raja i. Molo hami na adong di Jabodetabek, hira-hira 2000 KK ma raja bolon, hula-hula dohot boru. Pangidoan nami. Pinompar ni parhutala ma sude manang huta na mora Pakpahan do amangboru. Pinompar ni huta na mora Pakpahan. Oh, mauliate amangboru. Jadi, torop marhula ma hape. Molo pangidoan raja bolon, sude ma nian hami ulosan ni raja i. I ma pangidoan nami, boti ma. Na uli amangboru. Di pangidoanmu taringot ulos herbang. Sude ma hamu pinompar ni amangboru nami, ulosan nami. Ulahonon nami do i amangboru. Alai molo tung pe sude, so sude hamu amangboru nami niulosan ni tangan, anggo niulosan ni tondi dohot tangiang amangboru, ris do hamu pinompar ni huta na mamora Pakpahan dohot bere borumu. Dohot suang songon dongan saboto sahutamu, pasahaton nami do tangiang nami tu Amanta Debata. Gumodang do raja nami na niulosan ni tondi daripada na niulosan ni tangan. Alani i amangboru, alai didok na tua-tua do, molo tung pe piga-piga hamu nuaeng na boi tarbaen hami, tarpasahat hami pute, ulos herbang. Ala tangkas do, na jolo nian songon na hudokkon i amangboru, anggo di hutanami, mulai sian Palipi sahat tu Nainggolan sahat tu Urat. Angka partono do namboru. Alai pinda ma huta na parserahan on. Ndang i parsiajari be martono. Ai holan na marponso-ponso ma na i parsiajari alani lagu si maupo goyang ke kiri, goyang ke kanan. Lak rupa mangajarhon na martono i. Molo tung pe holan 17 lembar annon amangboru ulos herbang na boi pasahaton nami tu hamu, las ma rohamu. I ma pangidoan nami tu hamu raja ni amangboru nami. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Hutagabeon ma ate. Nah, jadi huhalashon hami ma i raja bolon, boti ma, sidok boti hami. Na uli ma amangboru. Alai hutamu do ulaon amangboru. Uli pe do nangkin ulaon ni parhutala patupaonmu hape, holan ulaon ni huta na mora Pakpahan. Huta na mora Pakpahan. Ai alana hami on godang do bere ni Pandiangan. Iya. I do alai ala halak Pakpahan nangkin na pola marsantabi. Ai do. Ai do, bere ni Pandiangan do, bere ni Pandiangan do. Sebelah kananmu. Ope bere ni Pandiangan do. Jadi, holan Pakpahan do inna, anggo Pakpahan memang margelleng dope hita sian na jolo. Jadi, tu partingkian ma hita ra ate amangboru. Na uli raja bolon. Jadi, raja i ma na mangaturhon. Molo di acara pamasumasuon, ari Sabtu di tanggal 21 Mei tahun 2022, pukul 8. Pukul 8. Di Gereja Santa Maria, Jalan Damogot, Tangerang. Na uli. Pas samping ni Robinson i do i. Na uli tulang. Ai holan i do na sian hami amangboru, lain na sian hamu do sude on, sude boto hami bolak ni alamanmu nuaeng. Ndang i? Bolak ni alamanmu, alamanmu i dia, hamu ma na manontuhon amangboru. Lak di hatiha i do patupaonta ulaon adat. Dipasahat hami partingkian on tu amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami Raja Situmorang Sipitu Ama. Andorang so pamasumasuon tu hamu, didok hami raja bolon, adong do ra ulaon siboaboa i. Hami ma na ro tu bagas ni raja i. Di dia ma alamatna, asa huboto hami parro nami. Molo siboaboa i raja nami, ala jonok do jabu ni bona suhut nami on tu gareja i. Na uli. Paling rap sakilometer. Ba, di Jalan Banding 6 nomor 15, komplek kehakiman ma. Di belakang ni pengadilan i. Olo, olo. Pengadilan i do persis. Jamna? Jamna, ala jam 8 do tu gareja. Asing do pastor nami on. Molo ndang ro jam 8, berarti ndang porlu halahi au, inda tor laho do. Ai pardandi molo pastor, ndang songon gereja HKBP, sai anjur ruasna. Anggo pastor on do, luar biasa do. Taulahon ma amangboru, jam 6 ma. Manang na jam 7 ma. Jam 7 ma i do rohangku. Oh, jam 7. Ala jonok do. Jam 7. Oh, oh. Manang na 6.30. 6.30 sae do hita jam 7. Ndang i? Boi, boi. 6.30 ma ate. 6.30. 6.30 ma, ba jam 6. Alana. Ai parmulaan ni panangko dope. Oh, lo. I ma amangboru, jam 6.30. Jam 6.30 ma ate. Olo. Ro hami tu bagas ni raja i. Olo. Marsiboaboa i. Jam 6.30, surat tanggal hamu amangboru. Berubah sian jam 6 tu jam 6.30. Torus ma, muse amangboru. Stop i jo, tulang. Jadi, ia alaman nami Raja Bolon, Edelweiss do te? Edelweiss. Nah, gedung Edelweiss. Annon adong ma alamanna pasahaton nami tu raja i. Jala bolak ni alaman nami pasahaton nami tu raja i, 220 undangan ma tu hamu hulahula nami raja i, Situmorang Sipitu Ama. I ma sude tu hamu. Dohot nasional. 220 undangan. Berarti 220 KK. Songon i ma. Ai, tangkas do bereng amang boru, ia surat-surat so na baru hamu. 120 do so undang-undang. Dohot nasional i. Oh, dohot nasional. Oh, 120 do. Pola na do, berarti 100 tu hamu nasional. Olo. Oh. Oh, lalu amang boru. Sai hamu pinompar ni Ompu Tuaringo. Taruh sama muse amang boru. I nama i do rohangku. Oh. Parjambaran. Panjutu ni Raja Bolon na marmiak-miak do rencana nami. Oh, olo amang boru. Molo parjambaran Raja Bolon, sidapot suru ma na roha te. Sahuta do hita i Samosir. Nga masih pusat hita, tarima tu parjambaran. Nah, alamat ni gedung i Raja Bolon, Jalan Palem Raja Raya, Palem Semi, Karawaci, Tangerang. Jadi, i nama ra na boi patorangon nami tu raja i. Na uli, amang boru. Hu teknisna ma na, hu teknisna ma na ra hita. Jadi, ala songon na songon i ma taulahon Raja Bolon, artina masuk ma i, masuk. Ala di alaman nami do, di roha nian. Na manjalo ma hami di alaman nami haroro ni raja i. I ma songon na somal hurasa ate. Molo di taruan jual. Dungkon i, dung hundul sude hami na mardongan tubu dohot hamu hulahula nami, masuk ma annon pengantin. Diudurhon hasuhuton. Songon i ma rencana. Mauliate amang boru, alai ndang so huolahon. Ndang huboto, ndang hupaihutihut be ulaon ni Situmorang Sipitu Ama nuaeng on. Ndang i, anggo na somal di hita. Ndang i, jolo i panggung do boru nami saleleng on dibaen hami, asa ro hami ma boi Sipir Tondi. Alana Sipir Tondi do na binoan nami, ndang i, ise rumah tondian nami hape ndang i si pengantin. Na somal ma i. Ala panjamu i, hai bolak alaman ma na papahan. Tontu hami nga masuk hian. Jadi, tongu-tonguon nami ma hamu. Hulahula nami Raja Situmorang Sipitu Ama. Dung i, dung hundul hamu rupani sude. Jala nai ma tingki tongtong raja i, manomu-nomu, horong ni hulahulamu sude. Adong salpu i, somal songon i belakang on. Baru ma masuk pengantin, udurhon keluarga, apala keluarga ni hasuhuton. I ma konsep. Alai, sampe songon i konsep do tong on. Mauliate, amang boru, ai alana, boi dohononku agak lilik hutinggalhon punguan nami on, amang boru. Jadi, molo tingki au pangurus, ndang hea hupasomal i. Ingkon jolo i bagas do pengantin, aso ro hami mamboan sipir ni tondi. Ai ise do ma tondi angka pe ndang ise pengantin. Ndang i? Alai molo didok bagian adat nami do inna, anggo nuaeng on marsibaen-baenna, ba, damang ma na mangkatahon. Jadi, di hamu tulang nami, na uli ma i rencana ni raja i. Huolophon hami ma i. Jolo masuk ma pengantin tutu. Olo. Baru togutoguon nami ma hamu muse. Olo. Songon i ma sihulahula angka na mangihut. Olo. Nah, na uli. Ai alana na mamboan sipir tondi do hami, amangboru. Hape pengantin ndang isi, sai adong tondian nami. Na uli, na uli, tulang. Na uli, tulang. Na uli. Jadi songon konsep ni raja i ma. Olo, na uli, amangboru. Jadi anggo pinggan panganan dohot ulos tinonun sadari kan marsipatupa i malam i do, marstangko hiba langkok na be, amangboru, dang i? Olo. Alai marsipatariparan ate, amangboru. I do. Olo. Unang do pas laho tingki laho pasahathon baru paselean i bereng jolma i hurang. Hosa roha ni raja i. Olo, i ma. Sahat ma i tingkina, no. Olo, hurang jagar, amangboru, holan. Ala hamu do bolana, amangboru. Na uli, tulang. Taringot parbue pir na binoan ni hulahula nami. Somalna nian, holan na binoan ni hulahula nami tangkas Raja Lubis do na hubuat hami sada inangna i. Lainna i hamu do na manjalo i da patupahon balosna, na mambahen i. Alai tong donganan ni boru nami. Songon i do biasana, boha amangboru molo di hamu huta na mora Pakpahan? Molo songon dia konsep ni raja i, rade ma hami mangulahon i, boti ma. Pangidoan ni raja i nangkin sian tulang nami Lubis. Olo, hulahula nami Lubis ma. Olo, anggo angka hulahula na asing, olo, panggoto hami ate. Olo. Alai hami do pasahathon ate. Olo, na uli, na uli. I pe holan biasana, holan ujungna i do i, anggo panoropina i tong do tu hamu. Na uli, na uli, na uli. Paling annon buat hami tolu tandok ala ulaon sadari. Na uli, na uli. Na i.